kơkuh kơ abih bang met wa khua mơduan tơmŭn ƀôn sang, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hiam drơi jăn suaih pral. Pơdŏng đĭ, Jrai anai brơi mơ̆ng čar ala Thái Lan anai. Čang kơ abih bang tơ ayŏng met wa khua mơduan ta rŏng lŏn ala tơpơngư dih. Đăm brơi lĕ tơlơi plư Yuan ôh. Brơi kơ abih bang met wa khua mơduan tơ ayŏng tơmŭn ƀôn sang ta. Mơ̆ pran jua, mơ̆ sa ai hrŏm hơbĭt. Khăp kơ dăng ta, djru dăng ta, dlăng dăng ta. Ƀuh laih Yuan năm plư plač ta, năm dĕč dar ta. Mă lŏn hmai djuh ta čăm ƀing krư̆ kơđăl ta ƀuh abih laih. Kơdŭm ayŏng adơi met wa khua mơduan ta đa ană plơi pla ta ngă hmam dih. Ƀuh djơ̆ gah tring kâo dih Krông Pa dih. Gah ƀôn Du, ƀôn Lang, gah ƀôn Y, ƀôn Yŭ, gah ƀôn Puh, ƀôn Pan. Anai ngă ƀing Y Thanh hă mơnăn lĕ. Y Thanh, Y Long, Y Quyết. Mah Mlê ngă chủ tịch. Lĕ anai Y Lư, Y Tư. Ƀuh ƀing hơi, pơsă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anŭn yơh pô čơnŏ Yuan klin năm mơmrâo anai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu dŏ mơ̆ ƀơi lŏn anŭn lĕ, lŏn tơnăn lŏn ƀôn Tơjŭ kơ. Lŏn ƀôn Tơjŭ tơnăn anai ngă. Puh đuaĭ ƀôn Tơjŭ kơ đĭ anai ƀơi anŏ. Ƀơi hlâo e anŏ Tŏng Kŏk dih. Ƀơi anŏ đing kơ ƀôn Čơdê dih anŭn. Pơ lŏn kơ tơnăn lŏn yôm hĭ. Anai ngă Yuan lĕ. Brơi Ama Việt ngă chủ tịch lĕ ƀơ̆ng hĭ bah Yuan anai họp ƀơi Hà Nội dih. Ƀơ̆ng hĭ prăk Yuan tơm. Kơnơ̆ng kơ sang anŏ ñu đôč mơ̆ ƀơ̆ng prăk ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn lŏn tơnăn anai ngă, arăng bồi thường mơ̆ kơ ñu bĕ, arăng mơ̆ mơ̆ pơdah kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ñu yơh jing Ama Việt yơh biă đuaĭ ƀôn sang đuaĭ hĭ ƀơi dih. Đuaĭ ƀơi dih anai ngă lĕ. Ñu nhà nước kăng brơi lŏn, lŏn nhà nước anŭn pô ƀơi đuaĭ lŏn anŭn. Lŏn ană plơi pla mơnuih ƀôn sang tơnăn mơ̆. Anŏ Ama Việt anai dŏ anŭn. Tiăm anai puh pơđuaĭ hĭ ană plơi pla ƀôn sang dŏ ƀơi čư̆ dih. Dŏ ƀơi keng dliê dih. Anŏ ană ƀôn sang đuaĭ dŏ ƀơi keng dliê anai ngă dơ̆ng. Yuan anai dŏ hĭ ƀơi lŏn ala anŏ. Ƀơi Kuñ Ƀôn. Mơ̆ng Kuñ Hai, mơ̆ng lŏn Yuan Kuñ Hai, Yuan dŏ hĭ anai, Yuan kinh tế hŏ. Yuan Kuñ Hai, Yuan pơanăn pơanăn. Lŏn ƀôn Y, ƀôn Yŭ mơ̆ gơ̆. Lŏn mơ̆ gơ̆ dŏ pơanăn anai ngă lĕ. Puh đuaĭ hĭ ƀôn Tơjŭ, ƀing ƀôn Tơjŭ kơ đuaĭ dih anai ngă, hĭ anai dơ̆ng puh anai Yuan anai mơnăn lĕ. Teo tui truh ƀơi plơi pla dih mơ̆, anai ngă, anai phă keo, phă mơtâo ta. Ƀôn sang ta ngă hmam dih. Čơgăn mă, čơkă thu. Mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang thâo lĕ wĭt kơdơ̆ng wĭt sa čô thâo hơpuh dua anŭn lĕ, chống đối ñu lĕ. Chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Anŭn lĕ anŭn dơ̆ng chống người thi hành công vụ ih ƀuh yơh. Hlơi tui duah anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ta chống người thi hành công vụ, ƀu mơ̆ tui duah ñu ƀơi Hà Nội hă, ƀơi Sài Gòn dih hă. Ƀu mơ̆ ayŏng adơi ta tui anŭn ƀơi xã ƀơi huyện dih hă. Tơmơ̆ ôh. Ta năng djuh năng e dŏ ngă hma, nao mơ̆ng hma, nao wĭt pơ sang, nao mơ̆ng sang, nao ƀơi hma. Ih ƀuh yơh. Tơm ñu anai čơgăn ih dih, ñu tui duah ih truh hma ih dih. Truh ƀơi dliê ih dih. Ƀiă dliê Yuan anŭn, ƀiă dliê Hà Nội anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu truh anŭn anai ngă. Ñu phă mơtâo, phă keo, ƀeo abih lĕ anŭn. Ñu krao ƀơ̆ng ih dơ̆ng yơh. Ană tơčô ñu ƀing, ih ƀuh ƀing Y Thanh hơi. Ƀing ñu anŭn Y Tuan hă anŭn. Mơ̆ng djơ̆, mơ̆ng djơ̆ kơ jŏng, ih ƀuh yơh. Y Tuan anai mčut anŭn. Y Minh anŭn pơjik hĭ jrao kơ anŭn Mă Leo kơ. Mă Leo kơ anai ngă lĕ. Pơjing hĭ Mă Leo kơ laih anŭn ñu yơh dŏ kơ ană ih ƀuh yơh. Anai arăng lĕ khăn dŭn dŭng mơ̆. Mdiê, mdiê, čom dji, mdiê mluč. Ƀu kơ pai ôr tlôn ih ƀuh yơh. Anai ngă ama dji hĭ, pơjing hĭ ama kơ ană, ñu mă dŏ hĭ, mă dŏ kơ ană anai ngă lĕ. Mă lŏn kăng, mă kăng, mă kơ ñu yơh. Tui ƀuh Mă Leo kơ dơ̆ng, tui ƀuh Mă Leo kơ dơ̆ng. Ƀuh Mă Oanh kơ, Mă Oanh lĕ anai ngă chủ tịch, chủ tịch anŭn. Ñu mă jek hĭ jrao, Mă Suan kơ. Huăt dji pơtŭk, tlâo čô, pă čô hlâo, ih ƀuh yơh. Anai Yuan dŏ ƀĕ ƀing ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ mơak ta mơ̆ dŏ hăng Yuan. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆ ƀuh. Đơ ƀôn Du ƀôn Hlang anŭn kơ dŏ lăng dŏ sem lăng. Anai ƀuh lĕ abih. Anai pơmang kơ ƀing ngă công an anŭn. Lĕ wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang, ih đăm pơmang ôh. Lĕ ñu ngă công an anŭn pĭt ñu mơ̆ djru ih. Ñu anŭn ƀu yơh hrip drah ih. Ñu mă lu tơnăn tơ̆ng ñu brơi pơbĭ pơ công an ƀu Yuan tơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ pơmang kơ jang thâo lớp 12 anŭn. Ih đăm anai pơmang kơ jang lớp 12 anŭn. Kơ jang anŭn đuaĭ tui abih Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Krao plơi pla ta lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta khăp. Ta tơmơ̆ hrăm hră, samơ̆ ta mơ̆ tơlơi mĭn, mơ̆ tơlơi khăp, mơ̆ tơlơi pap, tơdang ta, mơ̆ tơlơi gum djru tơdang ta. Ih ƀuh Yuan nao ñu ngă. Ñu bơni kơ jang anai ñu dăp dưm brơi laih. Ih ƀuh dưm čô ƀôn mơi anŭn. Kâo thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă kơnŏ Yuan, ngă asâo Yuan. Ih ƀuh djơ̆ hĭ kriô anŭn. Arăng brơi ngă mơ̆ng công an anai ngă mơ̆. Dŏ mă lŏn ơi mă met kơ anŭn tơ mơ̆ ngă pơk ngă sang lĕ. Sĭ thuê hĭ dơ̆ng lŏn brơi kơ Yuan tơnăn anŭn. Yuan pĕ ngă, pĕ ngă lŏn tơnăn anŭn. Ih kriô anai dŏ mă ayŏng adơi ƀôn sang ngă công an anŭn. Ih ƀuh djơ̆ huyện ƀôn Pan anŭn. Ngă công an lĕ anŭn. Anai ngă lĕ. Yuan pơsuyên, Yuan pơdư hĭ. Brơi nao hĭ Đồng Nai, lui hĭ công an anŭn. Ih ƀuh yơh, mă hĭ pơ̆k, mă hĭ lŏn vườn, nao wơ̆t tih. Lĕ mlŏi công an mơsĕ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Pơ anŭn mă hĭ anŭn, hĭ mlŏi kơ lĕ anŭn, krư̆ hĭ mlŏi kơ hơthŭn hăm krah. Hơthŭn 6 blan anai, hơthŭn hăm krah. Lĕ anŭn hĭ ngă lăng, mă hma kơ, thu hĭ hma kơ. Pơ kơ pơ anŭn krư̆ hĭ kơ, anai kơ tơmŏ pô lĕ ngă hma mơtla. Yuan yơh anŭn thu hĭ hma anai, ƀuh yơh. 20-30 triệu mơ̆n anŭn, dih mă blah hma ih dŭm, đăm tĭng, tĭng răt lŏn. Ih ƀuh Yuan ngă kơ anăk Jrai ƀe ta. Ñu prăk ñu 1.000, ta tĭng 10.000 dih, 20.000 tĭng 40.000 dih. 10 triệu tĭng 20 triệu dih ñu tĭng, ih ƀuh yơh. Pơ lŏn ta thâo tơkeng rai hă, lŏn ta anai thâo buh mơdê pla kơtar, hmâo tơlơi hơdip kơ ta. Prăk ñu tơ hmâo tơlơi hơdip lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh Yuan nao pơrai ta, Yuan nao pơlăm ta. Anai lĕ Jrai ta kơ thâo čere lĕ. Yơh lĕ rai kơ mơi kơ ih ƀơi anai anai. Lĕ mơ̆ kơ xuyên tạc. Anai mơ̆ xuyên tạc. Hơbĭn anai xuyên tạc hăng Yuan. Hơbĭn anai mă krư̆ Yuan. Hơbĭn anai krư̆ anŭn mă lŏn ala Yuan. Ƀu hmâo ôh. Lĕ mơ̆ xuyên tạc. Lĕ mơ̆ tuyên truyền. Đang lĕ mơi tuyên truyền tui. Yơh ƀôn lan mơi, plơi pla mơi, ƀôn sang mơi. Tơmŏ tuyên truyền Yuan ôh, tơmŏ nao keo, lơi keo Yuan ôh. Yuan năm plư nao pơrai ta. Ih ƀuh ñu nao họp nao phát động. Ayŏng adơi ƀôn sang mă điện thoại čang kuai. Hlơi nao kông khĕ anŭn, hlơi thu điện thoại. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu brơi ih kuai, ih kuai anŭn, huĭ ih mơdah đĭ anŭn, huĭ kơ ayŏng adơi ƀơi ta, čar ta lĕ ngiao thâo. Čar ta lĕ ngiao ƀuh. Ƀing anŭn kơ yơh phaih đĭ mơdah đĭ. Yơh mơi kơ mơdah nao, mơthưr nao, rĭm hrơi rĭm mông. Kâo kơ dŏ mrâo rai anŭn mơ̆n, kâo ƀuh laih dră Yuan ngă ƀơi lŏn ala Dăp Ngư dih. Kâo truh ƀơi anai dơ̆ng đơ ƀing arăng ngă ƀing tlôn dih ƀơi anai. Kuai lĕ gưi rai kâo, kâo lĕ kâo dŏ ƀơi anai anai kâo lĕ pơleh nik kâo. Tơm kơ mơ̆ pô khĭn gưi rai. Mơ̆ thê pơlĕ pơhuĭ yơh lĕ. Mơ̆ lĕ kơm lăm mă hil dih anai ƀuh yơh gơ̆ rai. Yơh arăng mă hil dih kâo yơh ih. Arăng thu hil dih kâo yơh. Đa dơ̆ng đĭ. Anai ƀu hma tơ yơh čơkăn mă ƀu hma. Brơi mơ̆ anai kâo ngă lĕ. Hơi mơ̆ mă dŏ ƀăn čơ̆ng hơi kuai kâo, hơi hy sinh kâo. Hơi lĕ hăm ak hơdip hăng Yuan. Mơ̆ mă mơdah mă gưi rai rup thơ. Ih anŭn Yuan ngă kơ ƀing ih anŭn. Gưi rai mơi kơ ƀu tui mơ̆, mơi kơ ngă, mơi kơ gưi anŭn ƀăm kŏn dơ̆ng. Ƀing gưi kơhnâo kơhnăk kơdih thâo mơkra thâo phat kơđi. Anŭn kâo ƀuh dră tơlơi Yuan ngă. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơ mơthưr mơ̆ kơ mơdah đĭ. Čang kơ ƀôn sang ta mơ̆ pran jua. Nao rŭ tơgŭ rơč, mơ̆ pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Thâo mơ̆ rơnŭk đưm hlâo kơ tơmŏ điện thoại. Pơ rơnŭk anai kơ mơ̆ điện thoại anŭn. Ih anŭn arăng ngă kơ ih ƀuh soi anŭn, ih gưi, ih thâo kuai anŭn. Tơdah yơh arăng gưi anŭn ƀu thâo hrăm ar arăng kơ dŏ ƀơi anai arăng kơ thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang arăng kuai, đa arăng phat rơ̆k tep. Ƀing ih ƀơi anŭn ih phat rơ̆k tep, dih mơ̆ kơ ƀuh ƀơi anai mơ̆ kơ mă ƀơi anŭn tôm lah. Anai lĕ, tơ arăng ngă kơ ƀing ih, arăng thu dih ƀing ih. Ih jah hmam dih arăng mă ih. Arăng họp phát động kơ mơnuih ƀôn sang, hơl ƀâo hơl ƀiăn. Mơnuih ƀôn sang ta. Ƀu khĭn tơm kuai mơ̆ng ataih. Mơdah mơ̆ ƀuh mơ̆ čô công an tui lĕ anŭn. Ih gưi mơit rai. Anai ƀu khĭn anai tơl lĕ arăng đuaĭ anai kơ, gơ̆ tơña rai, brơi mă. Kơ tơl ƀuh lĕ thâo khĭn, thâo sơng lĕ. Tơm hơdip hăng ƀôn sang ta ngă hăng ayŏng adơi ta ƀu lĕ apal hik mơtam yơh. Mơ̆ lĕ čô lĕ pơai lĕ sĭt tơmŏ pô lŏ gŭ yơh, ngă dơ̆ng ta ngă pơmtam yơh. Ƀu djơ̆ ai ƀôn teng, ƀôn čuañ ñu. Đĭ anai dih tăp tlŏ hĭ anŏ ƀôn teng kơ anăk mơ̆n adơi kâo mơ̆ dih dŏ anăk anŏ anŭn. Ih ƀuh yơh, ƀu khĭn ngă ôh kơ Yuan. Yuan kơ mă lŏn ala ta. Yuan kơ krư̆ ƀing đaŏ ta. Yuan kơ anŭn phă kem tâo lŏn ala ta, pơdjai ta. Kơ anŭn ngă kơ Yuan anŭn lĕ. Tlŏ dơ̆ng ta ƀu lĕ ôh, ih ƀuh yơh. Ƀai anŭn mơ̆ kơ ƀuh. Mơ̆ kơ ruă pran jua, mơ̆ kơ yơh, ruă kơ dlô yơh. Tơlơi anăk Jrai ƀe ta. Yuan git gai mă ƀĕ ƀĕ anŭn tơdet yơh tơdet rai anai anai ƀuh mơ̆. Ba mơnơ̆m tơpai, ba djŭp sơkai, ba ngă lu mơta yơh, tơlơi tlih tlan yơh, mĕ ma anai ngă, tlih, hơduah braih, hơduah anŏ ƀơ̆ng huă, anăk anai ngă, mơit mĕ, mơit ma, sĭ hma, blơi dih, đĭ dih, mă dih anŭn, pơđuaĭ mơnơ̆m tơpai, pơđuaĭ, tlă arăng, đa djai pôn ƀu lĕ anŭn, tlă arăng anai ngă, mĕ ma tơm mơ̆ duh ih dua. Ih ƀu djơ̆ ai ƀôn ƀông, ĭt ama gơ̆ ĭt, ĭt yơh, ĭt ama, ĭt mĕ. Mĕ ma tơmŏ prăk kơ sĭ hĭ hma. Ñu mă dih anai mơ̆ pơđuaĭ mơ̆ tlă hĭ gơ̆ng drông tông djai ñu. Anŭn mai djai ñu anŭn. Wơ̆t tlă ƀing ayŏng adơi ƀôn sang anai ngă, mĕ tơm pia anŭn. Ñu tơdĕč ñu djai lĕ. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơdah đĭ ƀu mơthưr čang kơ ƀôn sang thâo luă gŭ, thâo đuaĭ weh. Kơ dră Yuan čut mơsur. Kơ dră Yuan dưm nơč kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anai mơ̆ mơthưr nao rĭm hrơi rĭm mông ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ abih bang met wa khua mơduôn ta thâo khăp tơdang ta, lăng ƀơi tơdang ta. djru tơdang ta. Đăm hmư̆ Yuan anai ih ƀuh tơlơi djai brŭ tơdah. Tơlơi trăp ta pĭt Yuan anai djru. Hmâo Yuan anai djru ta ôh, hmâo pô anăm gang ta ôh. Ih anăm gang kơ ană čơreh pĕ ta ngă công an kơ anŭn. Ngă công an kơ Yuan dơ̆ng mơ̆n anŭn, krao anai dưm ih dơ̆ng mơ̆n anŭn, sĭ ih dơ̆ng mơ̆n anŭn. Ih đăm lĕ ƀing mục sư dơ̆ng, mục sư anŭn dưm čơnoh gơ̆m kơ ƀing ih laih. Ih đăm hmư̆ ñu ôh. Mục sư, công an. Ƀing ngă công an xã. Ƀing arăng soh anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm pơmang ôh. Pơmang mă ih pô, ayŏng adơi ƀôn sang ih pô. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih mơ̆ điện thoại tơdah arăng ngă kơ ih, ih čŏp, ih kuai, ih mơdah rai, ih gửi rai. Nik mơi kơ sar anŭn. Tơm tơlơi mơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀing luôn tơ yŭ anŭn. Lĕ anŭn ih chia sẻ lu ƀơi dơ̆ng. Tơlơi anai čang kơ abih bang ta ƀar lŏn lăn ta, ta thâo ta ƀuh. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn hiam drơi jăn sa pral. Mơ̆ng mơ̆ng mơi mơthơr dơ̆ng.